Fjárhagsáætlun snýst um að áætla hvað við þurfum að safna miklum pening til þess að framkoma eitthvað ákveðið. Það er að segja, tína til hvað hlutinni kosta og leggja það síðan saman. Þetta þarf að vera sæmilega raunhæft. Hér eru við með dæmi, Siggi ætlar að halda upp á afmæli sitt, mamma hans lætur hann fá 10.000 kall, ef hann þarf meira þarf hann að taka það úr bauknum sínum. Við skulum gera fjárhagsáætlun, hann ætlar að bjóða 10 vinum, sem þýðir að gesti, eða sem sagt, það þarf að huga að mat fyrir 11 manns, því að Siggi verður vantanlega með í afmælinu hægi. Við skulum gera ráð fyrir að við kaupum 4 lítra af gosi. Það myndi kosta okkur eitthvað stærri kringum 600 krónur. Ég er að nota svolítið rúnaðar tölur þannig. Við skulum kaupa 2 lítra af ávaxtasafa. Það kostar eitthvað stærri kringum 400 krónur líklega. Við ætlum að kaupa pizzu, 4 pizzur. Við skulum gera ráð fyrir að fá nú sæmilegt tilboð þannig að hann sé að kost borga fyrir pizzur eitthvað stærri kringum 8000 kall, 2000 kall pizzuna. Það þarf að kaupa servíettur, það er kosta eitthvað stærri kringum 500 krónur. Og hann ætlar að kaupa borðskraut og kerti fyrir 1000 kall. Nú þurfum við að leggja allt saman. 8000 pluss, hérna 1000 er 9000. 10.500 er það ekki. Þannig að hann þarf 500 kall úr bauknum. Alltaf að muna, hér er ekki spurt um hvað kostar afmælið heldur. Loka spurningin er, hvað þarf hann að taka úr bauknum? Þannig að við þurfum að sýna það. Aðalatriði hérna er ekki hvort að gos kostar 300 kall, tekið litra flaska eða aflasafi, eða ávastasafi 400 krónur. Heldur að tína til það sem við þurfum, leggja það saman og leggja mat á hvað við þurfum. Það er það sem fjárhagsáætlun snýst.